Dyma'r myfyrdod ar gyfer Sul y Pasg. Gweddiwn, bore yma eto rydym yn ymgasglu o ddiamgylch dy groes, i ofyn am dy faddeuant ac i ddiolch am dy aberth. Bendithion hoedfa wrth i ni gyflwyno'n hunain i ti o'r newydd. Amen. Wy'n dewis fel darlleniad bore yma cerdd Dafydd Rowlands, yno croeso Iliasan tef. A phan ddeithant i'r lle a elwyr Calfaria, yno y croeso Iliasan tef, ond roedd hynny mor bell yn ôl. Deithant hefyd i'r lle a elwyr Soweto, yno mae'r haul yn codi ar y du a'r gwyn, a'r llwch yn codi dan lach ffrewyll ar gyddfaen agored goch. A phan ddeithant i'r lle a elwyr Soweto, yno y croeso Iliasan tef, ac mae hynny'n nes. Deithant hefyd i'r lle a elwyr Belfast, yno mae ysgyrion gwaed mor gyffredin ar belmynt a baw cwn, y mynwent yn ffair dagrau a phoer, a phan ddeithant i'r lle a elwyr Belfast, yno y croeso Iliasan tef, ac mae hynny'n agos. Deithant hefyd i'r lle a elwyr Minnau, yno mae lleng yn trigo, ymhebyll y gwir ac yng Nghastell y Gai, a phan ddeithant i'r lle a elwyr Minnau, yno y croeso Iliasan tef, ac mae hynny'n rhy agos, yn rhy agos o lawer. Ond pan ddeithant i'r lle a elwyr Calfaria, mae hynny'n ddigon bell, yn gysurus o bell. Hwna'n ddarn arbennig gan Dafydd Rowlands ac yn ddarn sydd yn pigo'r cydwybod. Wel, am destun y Pasg, dwi'n troi Efengil Mathew, yr 8fed bennod ar 20 ar 9fed adnod. Ac fel yr oeddynt yn myned i fynegu i'w ddisgyblion ef, weler Iesu a gyfarfu y hwynt, gan ddywedyd henffych well. Iesu a gyfarfu y hwynt gan ddywedyd henffych well. Mae neges y Pasg yn aros yr un o flwyddyn i flwyddyn o oes i oes. Yr wyl arbennig hon sy'n datgan mae Iesu byw yw'n Iesu ni. Neges y Pasg roddodd lawenydd y hyder newydd i leisiau y disgyblion trist. Prynhawn tywyll yn ei hanes oedd prynhawn y groglith. Gwelsa'n ddwy neu meistr oddi arnynt. Gwelsad y byd yn ei gamfarnu, gan ei hoelio ar groesbren. Buont yn llygad dystion o'i farwolaeth. Hwyad o dasant y corff marw yn y bedd. Prynhawn ddaeth â nos i'w bywyd oedd hi. Efallai fod cwpled cefni yn dweud ei profiad wedi'r atgyfodiad, fodd bynnag yn well na geirio ymhyddo i, cododd Iesu, nos ei trallod aeth yn ddydd. Y fath newid a barodd neges y Pasg i'r hain. Ni rhaid ond darllen llyfr yr actau sylweddoli hyn. Lle bu tristwch llawenydd, lle bu ofn dewrder, lle bu gofid hyder, a lle bu anobaith roedd gorfoledd. Yr hyn barodd y newid yn y dynion hyn oedd canfod fod yr Iesu yn fyw. Mae un peth gwerthu'n sylw yn yr hanes am bore'r Pasg. Cofiwn fod y dynion wedi ei neilltuo ac mae'r gwragedd yn unig oedd ar ôl. Hwy oedd y methu'n lan a gadael yr Iesu, y gwragedd oedd yn dal gafael hyd yr eithaf. Sym llawer wedi newid ys e. Tlawd iawn fyddai sefyllfa'r eglwys heb y gwragedd heddi yn tyfe. Mae yna man i ni ddynion gyfaddau hynny. Felly roedd un y dyddiau cynnar hefyd. Hwy oedd yn ffili gadael yr Iesu, ac iddynt hwy yr ymddangosodd yr Iesu. Hwy gafodd y neges lawen ar fore'r trydydd dydd, ac fel yr oeddent yn myned i fynegu yr disgyblion, y dynion, weler Iesu gyfarfu a hwynt gan ddywedyd henffych well. Mae yna gyfeithiad arall, symlach os rhywbeth, a dwi'n ei hoffi. Yn enwedig yr rhan olaf o'r cyfeithiad. Daeth yr Iesu cyfarfod ac a ddywedodd wrthynt bore da. Dyma'r bore gorau a welodd teulu dyn erioed. Chi'n cofio'r bore ar ôl i Gymru gael datganoli, a Ron Davies yn cyhoeddi good morning, and it is a very good morning in Wales. Roedd hynny'n destun dathlu yn sicr ddigon, ond ddim i'w gymharu â bore'r trydydd dydd wrth gwrs. Bore'r Pasg sy'n dweud,
mae'r Iesu'n fyw ac yn myned o'n blaen ni a chyda ni bob amser. Na, ni wawriodd bore gwell erioed. Ar y fore'r Pasg, cafodd y gwragedd hyn newyddion, a'r rheini newyddion da. Mae newyddion drwg i'w cael, wrth gwrs, newyddion y byddai'n well gen i'n beidio ei glywed. Dwi ddim yn siŵr iawn beth yw feddwl am y dywediad no news is good news. Hanner y gwir yw hynny. Enghraifft adeg rhyfel, pan na wyddai teulu beth yn iawn oedd hynt a helynt ei bechgyn. Wedi brwydr fawr enghraifft, byddai'n yn aros yn bryderus a dim gair yn dod. No news is good news. Oherwydd fod pob telegram oddi wrth yr awdurdodau ar y pryd hynny yn dwy newyddion drwg. Ond beth pe bai dim newydd i'r gwragedd hyn ddaeth at y bedd ar fore'r Pasg hwn? No news is bad news, fyddai hi wedyn yn tyfe? Oherwydd byddai'r bedd ac angau yn drech na'r Crist. Ond cawsant newyddion, a hwnnw newyddion da, nid yw efe yma, efe a gyfododd. Cofiwn am dristwch a siom dilynwyr yr Iesu wedi'r groglith. Mae Ioan yn cofio fel yr aeth yn 11 yn ôl tua môr Galilea i bysgota. Bu ond drwy'r nos yn llafurio heb ddal dim, yn siomedig a blinedig. Nesaw toriad gwawr a throesant y cwch am y lan. Ond pan oedd y wawr yn torri, safodd yr Iesu ar y lan. Llawenydd. Dau ohonynt wedi troi nôl am y maes, wedi'r croeshoelio, a'r yw'r diaeth yn rhodio gyda hwy. Holodd hwy pam rydych yn rhodio'n wynebtrist, a droddasant y stori i gyd wrtho am y croeshoelio, ac yr oeddem ni yn gobeithio mae efe a waredau Israel. Yna dyma'r ddau yn cymell y gŵr dierth i aros a swpera gyda hwy, ac ar doriad y bara, bydd ein te adnabod. Llawenydd. Rhoes y Crist byw gyfeiriad i fywyd yr 11 wrth fôr Galilea, ac fe roes hynny hefyd i'r ddau ar y ffordd i y maes. Dyna newyddion da y Pasg, y newyddion da i ninnau heddiw. Mae'r Iesu'n fyw, ac yn mynd o'n blaen. Mae e gyda ni am byth mwy. Mae yna hen stori yn dos am y diweddar J.C. Jones esgob Bangor gynt, yn grwt cartref y ffarm yn Llansaint. Ei dad am iddo fynd ar noson stormus arw i gair glwyd oedd yn gwychian yn y pellter. J.C. Jones yn troi clust fyddar i ddechrau am fod ar nofn, ond daeth y gorchymyn eilwaith, a bu rhaid iddo godi a mynd yn araf at y drws. Ond pan oedd ar agor y gliciad, teimlodd law ei dad ar ei law e. Paid â gofni, dwi'n dod gyda thi. Ie, dyna'r newyddion da. Mae e gyda ni bob amser. Ar fore'r Pasg cafwyd nerth a grym newydd. Yr arwydd gweledig o'r nerth oedd fod y maen wedi dreiglo di ar enau'r bedd. Dilema'r gwragedd oedd pwy a dreiglain i'r maen ymaith. Ond pwy a gawsant y maen wedi dreiglo ymaith. Fe welir yn y darlun hwn, wendid yr addolwr a grymuster yr anweledig. Dyma'r bore gwelodd y byd fod angau wedi ei drechu. Yr Iesu byw yw grym a nerth ei ddilynwyr. Nid digon Iesu'r damhegion, yr athro, y proffwyd, mae'n fwy na hynny. Ond i ddaeth yn bryd i ni gyhoeddi nad e siampl yn unig sydd gennym ond ceidwad ac arglwydd byw. Yn ôl tegla, grym yr atgyfodiad yw grym terfynol y cread. Nid rhyw ôl nodyn, nid rhyw ddiweddglo hapus i stori Iesu Grist yw'r atgyfodiad. Yn ôl yr rhai ysgrifennodd y Testament Newydd, ffaith ydyw, sy'n esbonio a thrawsffurfio pob ffaith arall ac yn ein sicrhau ni bod angau wedi ei orchfygu. Bod y cyfanfyd bellach yn fyd newydd, byw i fi med Iesu a byw fyddwch chwythau hefyd. Ni wedi canu mewn sawl cymanfar hyd y blynyddoedd, Crist a gyfododd o'r bedd ac a wnaed yn flaenffrwyth yr rhai a hunodd. Neges y blodeuyn yw bydd rhaid i ninnau farw, ond marw i ddechrau byw.
collodd angau ei fraw y mae golau'n y glyn. Cafodd y gwragedd neges i'w gyhoeddi. Yr o'i fi yn myned o'ch blaen chwi. Clywir ambell un heddi yn datgan yn bod ni yn hen ffasiwn. Hen ffasiwn iawn, am bod ni'n mhell ar ei holi. Gyhyddir yr eglwys nad yw I wyddit, ond y gwir yw fod eglwys y Crist byw ahead of it. Yr o'i fy myned o'ch blaen chwi. Nid ein cyfnod ni sy'n gadael yr Iesu ar ôl. Ef sy'n ein gadael ni ar ôl. Trychineb yr oes hon yw bod yn rhy hen ffasiwn yn y pethau sy'n cyfri. Mae dynion o hyd yn credu mai hwy sy'n ddoeth a deallus, ond I ni mor bell ar ei holi, a mae fe ymhell o'n blaen ni. Mae dyn yn para I gredu mai gormes a thrais yw'r ffordd. Gormes a thrais oedd I ynyddu ei Iesu Grist, ond ffordd newydd a wnaed gan yr Iesu, ac mae'n dal rhy newydd I nifer. Mae ymhell ar y blaen o hyd. Fe ymddiriedwyd neges fawr I ni. Pam rydyn ni mor dawel? Pan ddarganfyddwyd y microffon dywedodd G.K. Chesterton, one man can speak to the whole world, and he has nothing to say. Mae'r Iesu'n fyw ac yn myned o'n blaen ni. Mi welais I raglen ar y teledu yn hwyr un noson, ychydig cyn y Pasg rywdro. Myfyrdod cyn yr wyl. Ar y rhaglen roedd dau yn dringo craig neu glogwyn. Un yn arwain yn marcio'r llwybr ar wyneb y graig. Yn rhoi math o hwcs i'r haff ac yn gwneud y ffordd yn haws i'r un oedd yn dilyn. Ond nid neges o gysur ddylai'r neges yna fod I ni. Ond y drwg yw, mae cymaint yn anwybyddu'r hwcs, yn crwydroddi ar y llwybr diogel a baratowyd, gan feddwl y gallant ffeindio ffordd well I hunain. Ond chi'n gwybod beth? Peth beryglus yw crwydro oddi ar y llwybr diogel ar unrhyw glogwyn. Roedd lluniau gan Mici Plwm ar Facebook yn ddiweddar. Lluniau o hen stesion Llanffestiniog. Mi adroddodd fan had hanes unwaith am ei gyfnod yn teithio ar y lein hwnnw I dref Blaenau Ffestiniog. Sôn am eira roedd ac roedd cawod drom o eira wedi bod dros nos. A fe ddwedwyd wrth y plant na fyddai bws ysgol yn teithio ac iddyn nhw fynd i'r stesion I ddal y tren. Ond am heo na fydden nhw yn gallu dringo'r 2 milltir I Blaenau Ffestiniog. Ond fe gychwynodd y gyrwr yn y derys wedi derbyn y newyddion o'r dref. Hugh Roberts got through. Y ganger ar yr rheilffordd wedi mynd o'i blaen nhw. Ie, mae angen rhywun I fynd o'n blaen ni gyd. Rhywun sy'n rhoi hyder yn y daith I ni. Mae ansicrwydd am y fori yn codi ofn. Ond, I ni yr ymddiriedwyd y neges fod y gwaredwr wedi mynd o'n blaen ni. Iesu mewn bedd. Yr awdurdodau I ddewig ofn i'w ddisgyblion ddwyn ei gorff, a Peilat yn gofyn am filwyr, na ddefnyddiwch blisbyn y deml. Ewch, a gwnewch mor ddiogel ag y gallwch. Carreg enfawr, milwyr I wylio, wnaethant bopeth posibl. Ond yn rhydd y daith. Clywyd sŵn ei draed yn cerdded deiar Palestina, ac os clust feiniwn unau y Pasg yma, can glywed sŵn ei droed ar ddeiar Cymru. Mwyn ei enw. Amen. Gawn ni weddio. O ddiw rydym yn disgyblion. Ystyr disgybl yw dysgwr. O ddiwynt tad rwy'n iddo ddoethineb I wybod yr hyn na wyddom, ac yn orthwian I arfogin meddyliau a gwybodaeth newydd. Rydym yn frodyr a chwiorydd. O ddiw gwna ni'n frodyr a chwiorydd i'n gilydd. Y byddwn yn angytuno ac yn dadlau weithiau, cadw ni rhag cwmpo mas, a rhag I ddim amharu ar ein perthynas a'n cymdeithas. Rydym yn gyfeillion. O arglwydd Iesu gwna ni'n ffyddlon ac yn dirngar I ti, fel y byddwn yn gyfeillion cywir drwy wneud yr hyn yr wyt ti'n ei ddymuno. Fe ddwed yr Iesu'n bod yn oleini'r byd. O ddiw helpa ni fod yn esiampl dda I pawb, fel y gallwn gerdded yn ôl dy droed, ac annog eraill i'n dilyn. Yn ôl yr Iesu rydym yn halen y ddeiar. O ddiw, fel y mae halen yn rhoi blas ar bopeth,
Helpa ni i chwistrellu blas a chyffro i fywyd. Rydym yn filwyr. Helpa ni o Dduw i fod yn ddisgybledig, yn barod bob amser i fyddhau ddorchmynion a brwydro drosod. Galwodd yr Iesu ddilynwyr yn apostolion. Ystyr apostol yw llys genad. Arglwydd Iesu, helpa ni fod yn llys genhadon i ti, fel y byddom bywyd yn cymeradwyo'r ffydd yma ein gwefusau ni brofesu. Rhoi ni ddoethineb, ond cadw ni rhag balchder. Rhoi ni weledigaeth glir, ond cadw ni rhag bod yn angharedig. Rhoi ni onestrwydd, ond cadw ni rhag bod yn anghwrtais. Rhoi ni effeithiolrwydd, ond cadw ni rhag diffyg cydymdeimlad. Rhoi ni ewyllus gref, ond cadw ni rhag ystyfnigrwydd. Rhoi ni fwynhau bywyd, ond cadw ni rhag gwneud pleser yn unig bwrpas byw. Rhoi ni bersonoliaeth hyfryd, a chadw ni rhag anidwylledd. Erfyniwn yna heddiw eto, i gofio am ein cyfeillion a'n teuluodd sy'n mewn afiechyd, mewn galar, mewn unigrwydd. Dangos dy hun iddynt, ac arwain nina i'w cysuro. Rydym yn ymwybodol bod yna waith i'w wneud. Rydym yn ymwybodol bod yna gyfeillion i'w cysuro. Rydym yn ymwybodol bod yna ffrindiau i'w hargyhoeddi. Gofynnwn ni ti am y nerth o'r ymroddiad sydd ei angen arnom i gwblhau y gwaith. Helpa ni i ddilyn egwyddorion yr arglwydd Iesu Grist. Amen.